Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé zein Rohingya dalal ókkol asé yá, ibár uzu soiya fotór mazé dekódde, Malaysiar Kelantanor mamala aziyar. Endilla Malaysiar oinno oinno zagar mazé yó beca beca operation ókkol solaiyé, zinor mazé Rohingya ókkol ar UNHCR or card laiye manúic ókkol accíl, kessú dóra háiye de asé, ar kessú basi giyé goi de asé. Baiccé de ítara kiyólla baiccé, dóra háiye de ítara kiyólla háiye, zani faribá. Hóbor saman háttán asé, lamba 10-12 minit óit fare hóbor yián. Toi zainto sailé gura fúniba. Aziya tarík óilde 18 tarík January 2026, aziya din óilde roibar. Foila cúruttu ziyán onoráre hóbor zanai de asé, yián óilde Malaysiar Kelantanor mamala, aziya Kelantanor immigrationor torfóttu nelaiyé de hóbor eriya. Te Kelantanor immigrationor torfóttu endilla uggúa cápa solaiyé, cápa solaiyé de endilla uggúa agent dalal, zibá niki Ekbal hoiyére dalal, íte Bangladecóttu adde Bormáttu, mani Rohingya Bormá decótta manúic ókkol ané Malaysia mazé supply gorí de eriya. Toi ítar babute bútaijja malumat fai baade immigrationor torfóttu operation solaiyé uggúa, zibá mazé niki hótara loi kara de endilla immigrationor officer ókkol Kelantanottu, yar baade Malaysiar Putrajayattu endilla mili zuli endilla gorí aró operation solaiyé. Endilla Malaysiar Kelantanor mazé endilla ekkán gór, ziyán niki añárar hotá mazé hoitó sailé receive gór hoi de eriya asá zubanor mazé, buijjó né? Toi receive gór yiánor mazé endilla hodún manúic ókkol ainné, aní baade raikké, mani ítararé noya golaiyé de Thailandottu, buijjó niya? Yar baade Malaysiar hókumotor torfóttu zani fari baade dalal só manúic só dóribolla bóliyore sidá direct zaiyóre ítara operation solai diyé. Operation solaiyé de thaimor mazé endilla 12 zon hañsé hañsé Bangladecita morotfuain noya goillé de endilla, zinor mazé 11 zon morotfuain, uggúa maiyafua, mani 12 zon Bangladecita eriya. Ítarar boc óilde 18 bosórottú dóra dóriyore 56 bosóror dormiyanor mazé. Yar baade sáñte sáñte uggúa Rohingya morotfuaye dóijje. Rohingya morotfua zibá dóijje de asé, íba Malaysia mazé táke de furan, yáni dalalor receive gór yíanoré íte sóoli de. Buijjó ni, yíanoré sói goré, manúic ókkol sói goré, manúic ókkol e zato e zagar mazé aza goré, tuli de, endilla eriya. Asán zubanor mazé hoitó sailé dalal hoódde eriya, molai ókkolor, mani molai zubanor mazé. Toi ítara bekkúnoré Malaysiar immigrationor torfóttu endilla mani ki nohó, dóriyore logiyé goi. Loizai baade ítarar uore Malaysia decór immigrationor kanun motabek ziín noya goillé de asé, ítarar mani border cross case, zibá niki dalal hísabe dóijje de asé, yá fotór mazé dekódde yá, longi tongi hoinilla gorí finné soíte, ítare dalal hísabe dóra giyé. Yar baade íin loiyóre baza asé de endilla aró zin zin manúic ókkol asé de asé dalal, íinoré bekkúnoré tuaiyóre bair goríben hoiyé. Ar ítara dalali gorédde active asé de 2024 ottú dóra dóriyore endilla manúic ókkol nela gola gorí baade endilla goni goni Malaysiar ringgit tiañ 1.5 million hañsé hañsé tiañ hamaiyé, mani 15 lak Malaysiar ringgit tiañ ítara. Yar baade zin manúic ókkol ane de asé, ítarattú matá gona 10,000 ttú dóra dóriyore 15,000 hañsé Malaysiar ringgit tiañ lo. Te ar ítara ze niki manúic ókkol dóijje de asé, ítara 2-3 dinor ende aiccé de, mani ítarar zibá niki dalaloré tiañ diya foré de asé, receive góror mazé aní baade íba clear no de hísabe mani ki nohó tágil ói diba. Toi háir immigrationor torfóttu thaimor uore zaiyóre operation solaiyóre ítararé dóijje, dóri baade aró endilla mumike kanuni karwai goríbo, ar zin dalal ókkol asé de asé íinoré tuai bair goríbo hoiyóre zanai. Toi yar baade dusára hóbor ziyán asé, yían óilde Malaysiar Kelantanor immigrationor torfóttu nelaiyé de aziya 18 tarikor din óilde endilla 20 hañsé hañsé baár decótta manúic ókkol gair kanuni dóijjilde immigrationor torfóttu operation solai baade ítararé aziya Kelantanor Pasir Masor ziyán niki mahkama session asé de asé, yíanor mazé tuillé de. Te ar ítararé endilla aziyattú hoyek din age endilla operation solai baade 20 zon hañsé hañsé baár decótta gair kanuni manúic, ar dui zon ítarar hamor boss ókkol ítararé dóijje, ze tará document sára, yar baade, mani ham gorér táker yíanolla bóliyore. Yar baade Kelantanor endilla aró ekkán hóbor asé óilde, endilla aziyattú 2-4 din age óilde Januarir 14 tarikor din, buzí faijjó niya, mani foru toccú goriya. Endilla uggúa operation solaiyé bóle Kelantanor immigrationor torfóttu tinnán hañsé hañsé zagar mazé zaiyóre 48 zon maincóre ítara tuaiyóre luwat faiyé. Endilla document sára gair kanuni luwat faiyé de endilla 25 zon hañsé hañsé maincóre ítara giraftar goijjé hoiyé. Ítarar boc óilde 20 bosórottú dóra dóriyore 50 bosóror dormiyanor mazé en hoiyóre leikké. Ín hóbor beci lamba gorí leikké de asé, onoráre añí baçí baçí gorí buzai dide hóbor, mani ki nohó, aró asé de etolla. Toi yar baador hóbor ziyán asé, yían óilde Malaysiar Negri Pahangor diyán hañsé hañsé hóbor asé. Foila cúruttu ziyán hóbor asé, yían óilde Januarir 16 tarikor din endilla Jabatan Immigration Malaysia Negeri Pahangor torfóttu, mani Pahangor immigration torfóttu ziyán niki daira Temurlowa de Bera Pahang inor mazé zaiyóre operation solaiye. Operation solaiye de ére endilla 20 hañsé hañsé immigrationor officer ókkol miliyóre endilla beca beca awam public ókkolor torfóttu hókumotor hañsé complain zananor zoriya ítara zaiyóre endilla Temurlowa de Bera mazé zaiyóre operation solaiye de. Te endilla zai baade bóle total háit tinnó hañsé hañsé baade ista manúic ókkolore ítara check goijjé. Check gorí baade document sára lot faiyé de endilla 30 zonore ítara giraftar goijjé. Ziín niki endilla document sára Malaysia decót táker, ham horos gorér, yíanolla bóliyóre mani ítarare mani dóijje deriya baçi ma hoitó sailé. Yar baade endilla ódde aró ekkán hóbor Malaysiar negeri Pahangor, mani soledde Januarir 14 tarikor din ziyán niki daira Cameron Highland asé de asé, Cameron Highlandor atraf mazé zaiyóre ítara hodún operation ókkol solaiye ódde baade ista manúic ókkole ham horos goré de gair kanuni document sára endilla duandara mazé zaiyóre mani ítara ham gorédde thaimor mazé zaiyóre ítara torfóttu operation solaiye hoór. Ítara ze operation ná solaibálla giyé de asé, e thaimor mazé ítara total 43 hañsé hañsé baade ista maincóre luwat faiyé. 43 zon maincóre luwat faiyé de ítarare check gorí baade document nai de yíanolla bóliyóre 15 zonore giraftar goijjé, ar baki ziín niki accíl de asé ítara document ola de hísafe basi giyé goi hoiyóre zanaiye. Inor babote lamba gorí lekí bái, enol onorare añí hoóir baçi baçi gorí zanai de. Te yar baador hóbor ziyán asé, yían óilde Malaysiar negeri Terangganor mazé ziyán niki Kuala Terengganu asé, Kuala Naras asé, inor mazé goto haliya Januarir 17 tarikor din, buijjó niya? Endilla immigrationor torfóttu zai baade endilla manúic ókkole ham horos goré de zagar mazé, yar baade bica kina goré de zagar mazé, yar baade onora dekó de in bus stop or mazé foto dekó de in, buijjó niya? Te endilla zaga ba zagar mazé zaiyóre ítara háñttan hañsé hañsé locationor mazé zaiyóre operation solaiye Terangganor immigrationor torfóttu. Háñttan zagar mazé ziín operation solaiye de asé, inor mazé endilla total 56 zon maincóre check goijjé ziín baade ista manúic. Ar ziínor mazé document sára luwat faiyé de endilla 11 zonore giraftar goijjé, zetarar boyos óilde 17 bosórottú dóradóri, sorry, 27 bosórottú dóradóri 56 bosóror dormiyanor mazé. Endilla ziínor mazé ódde onorare foila ziín hoiyé de asé, inot óite, inot óite bekkúnor mazé miyaiya zuwaiya fottí decór manúic, mesal dóro Bangladec itta, Indonesia, Pakistan, Myanmar, miyaiya zuwaiya Rohingya óite, buijjó ni, endilla eriya. Te yar baade ítara ziín operation solaiye de asé, mesalor toror hoitó saádde hoilé, gór-duar banai de zagar mazé zaiyóre ítara operation solaiye, buijjó niya, fara fara zaiyóre solaiye, bus stop or mazé, rastar mazé boiyar háduwa fak di diyóre endilla zagar mazé solaiye de eriya. Te endilla ódde aró ekkán hóbor, Malaysiar negeri Terangganor mazé ziyán niki Kuala Terengganu, Setiu baade Kuala Besutor mazé zaiyóre endilla immigrationor torfóttu sairgán hañsé hañsé locationor mazé zaiyóre operation solaiye, ziínor mazé niki total háit sóba baade ista maincóre luwat faiyé, check goijjé, ar document sára luwat faiyé de endilla 18 zonore giraftar goijjé hoiyóre lekké. Ar endilla ziín manúic dóijje de asé, inor mazé 17 zon morot fuain, yar baade uggúa gura fua, buijjó niya, zetarar boyos 17 bosórottú dóradóri óre 56 bosóror dormiyanor mazé. Te zibá niki uggúa gura fua hoóidde asé, gura morot fua, íba añárar Bormar decótte yáto Rohingya koum hoilé hoi faribá. Yar baade endilla miyaiya zuwaiya fottí decór manúic ókkol asé, iín ódde endilla manúic ókkole ham horos goré de, mani buildingor mazé zaiyóre, bica kina goré de zagar mazé zaiyóre, gari tari duwé de zaga asé duwa, endilla zagar mazé, endilla zaga ba zagar mazé zaiyóre ítara mani operation ókkol solai de eriya, buijjó né? Te ítara bekkúnore dóronor boijjé óilde ítarattú document nai, gair kanuni Malaysia decór mazé táker, ham horos gorér, íinolla bóliyóre ítarare dóijje de. Te sóan háñttan lamba lamba hóborore onorare añí 8 minitor bútore buzái di. Toi iín lamba detail no hoiyóre húlasa húlasa, acá gorí onora buzí faijjó, faile video ore share goríba, oinno oinno hóbor hóbor loi aziba onoralla. Assalamu alaikum wa rahmatullah.